E affittammo 'o tavolo con tutta la piazza in coppa. Tutta la piazza mica è grossa, no? Ecco, io metto palla qua. Palla, palla. Ma che se la vuole plastica? Ma questo servire a leggere il futuro di te? Io vede. Ui, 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 tu non dà fastidio al cliente. Lo capiscono che il cliente si infastidisce, si disturba. Cosa io se se ne va? E se il cliente se ne va, io poi dopo che faccio? Vado pure in giro la palla a te. A quel paese, sapessi quanta gente che c'è sta, è il primo cittadino amico mio, tutti gli che te ci ho mandato io. E più bello è Respira così, a versione ritorna normale. Profondamente. Perché si può respiro profondo. E a questo faccio fare. Ma sei capito allora di come deve essere? E come faceva a fare? Ma capire? Guarda, poi con quello c'avevi il papà, papà. Papà, sta montagna c'avevi. E beh, vabbè, ma come stava vestita, Mina? Ma com'è alta, bassa, chiatta, ma. E gli occhi, diritto invece gli occhi. Ma che cosa ti facendo voi l'interrogatorio? Poi gemelli, belli, belli, buoni, belli. O lascia firmanente, bella, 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 bella. A guaglione, è brutta come a te. E guaglione, è più caro niente. Ma Avete visto mai un medico senza stetoscopio? Ecco, ma no. All'ASL, ma che la mancasse sullo stetoscopio? Ci ne mancano un sacco di cose. Eppure quello che c'hanno funziona una volta sì e una volta no. Gennaro non mi fa più le avance. Avance? Non fa più il calabrone. Non ci sono, o non ci sono. Per lui è la stessa cosa. Ah, ho capito! Ha avuto un calo di interesse. Un calo? Se ne è sceso sotto zero. La sigaretta molto per un che stamattina sbaglia quando sulle imbroglie salisce una savatta nel via un caffè. E come si fa a dare soltanto un male che ci sta e poi lascia studiare sulla mia via. E che vi servo? Il menù del giorno? Oggi abbiamo lasagna al forno e salsicce con i fiadini. E davvero vi consiglierei del vino rosso della casa, facciamo una bella grappa da un mezzo litro. Ah, quanto è tutto? Sì. Ah! Salvatore! Salvatore, ma questa è piena di sole! Ma tu che dici? Alla Oh madonna mia! Mamma mia! Ragazzi, Ma tutta sta razza! L'hai vista di andare? te lo dico, io non ce la faccio più. Una volta tanto voglio mangiare per te. Cioè tu tutte le sere mi fai sempre la stessa manestra. Tutte le sere. Per 6 anni gliel'ho data tutte le sere. E adesso non la vuole più. Si è stufato! Tutte le sere, signore. Sì, tutte le sere per 6 anni. Una bella media. Io stasera avevo fatto anche le treccine. Le treccine. Papà non voglio, papà non voglio, a te la bellezza mia. Io letto fuoco e stanco, tu sei venuta già. Fatto troppo, fatto troppo, fatto troppo. Piede Campidoglio, da lettiera, quanto sei bella Roma, quanto sei bella Roma, a primavera. Che ci Ma se davvero fosse lui? Le orecchie come ce l'aveva? A punta? Ma che scacci? Ma vai a guardare nel la gente, io dicevo così per dire, eh. Quindi, come? Io mi sono andato là, Ho visto, mi sono sto coso ridicolo andavo, cazzo, ci va, no? senza il suo coso ridicolo. Quelli ti leggono nel pensiero. A te che leggono? Non mi pare che sta si scichietrina, ma fammi piacere. Io ho sto cosa a capo che fai scappare i piedi, invece di far scappare i capelli. No, no, se ti prende gli capelli, te lo porti tu fumato Me lo porto io, me lo porto, ma piuttosto. Te smuove una cannonata, hai detto basta e te ne sei andata, ammazzate Le promesse e tutti quei baci, dati a mille sotto ai cordoni, ammazzate oh. Mi son pazzo, no, mi son pazzo. C'ho il popolo che mi aspetta, e scusate vado di fretta. Non mi date sempre ragione, io lo so che sono un errore. Nella vita voglio vivere almeno un giorno da leone. E lo Stato questa volta non mi deve condannare, perché sono pazza. No, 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 io sono pazza. E... Dammi una prova, se tu, come ti chiamavi quando tu eri vivo? Disgraziato. E lui non vedi. Ma io ho toccato, io stivo disco disco, fritto fritto. Io che saccio. Io mi ricordo solamente che mi sono sentito male. E meno male che mi hanno portato al deposito. La bara stava aperta, sono uscito e me ne sono andato. Ma che sono... Questa è la vita triste della manicurista, che capi tu neghista, e che mi hanno buttato, quando ci manca di mettere a pagare l'acetone, si sa siamo scutaccione, carriera. Se voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai, che scioglie il sangue in te sai. Queste si vogliono, lo devo proprio cancellare. Tu non puoi cancellare tutto cosa. No, no, qualcosa sì e qualcosa no. Se no tu cancelli pure gli indizi. Quelli sono utili. Ma quali indizi? Ah, non te ne conto, come la fa? Di che colore era? Era una cosa normale o era una forma particolare? Devi le mani, c'era la bomba. Come? Rigida o moscia? Ma Che ci porta, nello sterpino ci ha messo l'acqua e noi gli dimo e noi gli famo, ci ha messo l'acqua tutte paghiamo, ma però noi siamo quelli e gli rispondemo un coro, è meglio il vino dei castelli che testa zozza società. Hallelujah. l'aria che sta per finire di piovere. Smetti, smetti, senti, bambina. Eh? Ma dicere come fai? Così meglio lo meglio butichino. Tanto per cantare e che ne sento un piccico nel cuore. Tanto per sognare e che nel petto c'è naschi fiore. Fiore della che mi riporti verso il primo amore che sospiravo le canzoni. Se notte, se, se notte, se, che tu chiama per fortuna, che tu chiama per forcina, chi lo fa venire dire, dire dire come che. E ci sta dentro già un cliente, che ti faccio? Faccio passare? Come faccio? Permesso? E che sta poi? E che sta poi? Buongiorno, signore. Buongiorno. Siete voi la Banca Popolare di Mezzogiorno? No, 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 no. Io sono soltanto il funzionario della Banca Popolare del Mezzogiorno. E ma perché parlate italiano? Ne parlo cinese. Ma che, che avete fatto qua la crocetta? Avete fatto? Ah, avete visto che bella calligrafia? No, no, no. Sentite mamma mia! Bella la chiamo calligrafia, chiamo. E volte te fermo, mamma c'è di cosa, di cosa, bella carne, tiene tu, su, arrabbiati, canaglia, gatti, mani, ma io serraglia, io faccio sposalizia e tu fai nello scizio. Non ce la siamo più, manca per ora. Sto desiderio mi fa paura. E Io faccio- vado via, tu non preoccupare. No, no, allora, vieni qua, vieni qua. Che faccio? Vado alla cassa? Pagate domani, non ti preoccupare, ah, pagate domani, ti mettiamo in conto, su, non ti preoccupare. Salvatore, Salvatore! Ma io posso pagare pure adesso? Ma non c'è nessuna fretta, non c'è, pagate domani, non ti preoccupare. Allora, dove vado? Tu lascia il braccio, io vado via se tu lasci il braccio. Tu da qua non ti muovere adesso. Allora devo pagare ora? Ma non sto dicendo a voi, pagate domani! Salvatore, Salvatore! Chiama! Come sono io per casa? Sta bene. Io vedo di nuovo donna che fa amore con un altro uomo, però. Ma che sta una palla a luci rosse? Ah, mi pare una puntata di un posto al sole. Non c'è bisogno di novità non c'è. Come una parte non faccio meglio. Oh, sei bella Roma, bel tramonto, l'arancia rosseggia sui sette colli. Finta che vuoi affittare una piazza che sta attorno al tuo tavolo, che è una piazza che ti ha comune. Poi fai diventare tu e pure portare la festa. Ma è sempre così. Nene, con noi ti devi abituare. Vabbè, ma ci devi trovare il lato ironico della faccenda, la devi rendere con allegria. E senti, guarda, adesso noi devi fare una cantata, perché sino oggi con una facina a campana. Ah, compagno amico, amica, solo a te che si